Komputerowy krysnia. Jednego dnia szkolny opowiadała nam o tacich, malincich ladzach, co zwali sa krysniantama. My sedzele w kulni, a z szeroko temklima gąbkama slechali i opowiescy. Przódę lat na świece ziele krysnianta, prawila nama szkolny. Na im prastarkum płemygale łene w heci, na podłeżim w chliwie, w stuni, a w łebłerze. Krejamku sprzętale izbę, cieściele grypę, a statcie, dozyrale zwierzęta, warzele jestku, a pilowale mylech dzecy. Krysnianta baro lubile ceplo, temu mieszkale w izbie zapiecka, aby w kuchni bleze platę. Szkoda, że je ni mum piecka ani platę, smutno rzekła Andziela. Muzie tedy krysnianta bekwel mnie doma zamieszkale, płemygale be mnie sprzątać izbo, robić lekcje. Jak wam myśli ta? Uśmiechnęła sa naju szkolny. Cie krysnianta jeś raza z ledza ma mieszkają? Jo, zawrzeście me wespól, leno mundrowaty Anka, ja ci je za baro nie lubia, bela procem. To je leno byjka, krysniantów nie ma, rzekła buśno, bo je ich nigdy nie widziała. Są, me załelale, a Rafel z loslewie płecygnul Anka za wlosę. Ała, Rafel mnie za wlosę cygnie, na płeskarziela sa szkolny. To nie je, leno krysnia. Rafel zaczął sa śmiec, mera za z nim, a Anka sa rozbleciała. Rafel, przeprosie dreśko. Nen niechętno wemam lotyl płednosa webacie, a szkolny rzekła do nai. A wasa nie smijta, leno pomyślta, jak krysnia wezdrzy, z dnia muzie mieszkać. Po przerwie szkolny rozdala nam akyrtci, na jacich me malowale krysnianta, je ich do dome. Je łelówka nacych łewel malinciłe człowieczka, a płefar łewel caliłe na czerwiono. Wezdrzyl cole malo jak Indianyra, leno miast piropysia, mil szpicmyca na głowie. Kłelniełe stalo wildzi drzewia, błe wedywalo mnie sozie, łenotero musi mieszkać w lese. Tumk zrobił młodry krysnia na wildzim rebascim byce, a Julka Lilewi wi heci dla pypków. Krysnią Rafala belowe blokli w cepli swyter, siejo mia łeb krącony sialiko, na głowa mia wcesniony wilgą wylnianą trodelmyco, a mieszkalo w rychnowi siafie. Prawie w sietci namalowyny bez znaju krysnianta, bale malincima ledza ma, miale czerwiony myce, mieszkale aby w kuchni, aby w siafach, aby w sklepach, aby w lampach. Anka łeddala bielą kurtka, bo w cyk belat bezie tacich stworzeniów na świecie nie ma. Więc nie macie malować. Ale z nim uparł tylc. Blus rytk zrobił malenk kunskińś jak me w siatce. Jełe krysnia, belobaro brzedci, mialo wildzi zambę i mieszkalo w komputrze. Wiera to musi być baro psotny krysnia, rzekła szkolny, łebzirając malenkę rytka. Jo, baro psotny, dolmacil na źdrach. Łeno płyprywdze mieszków na im komputrze. Je nawet kawim jak my na miono. Wiś? Tej rzecie nama. Prosiele mece kawy, jakoś rytkłewi krysnia są zwie. Nawet ka Anka, co w krysnianta nie wierzela, nadstawiła usie. Łeno so zwie... Wirus. Wirus? Coś to je za dziwne miono. Normalny. Rys mój tatk załelil, zus mnie wirus letre zjut. A ci jysał jełe spytyl, co to jeden wirus? Łen mnie rzekł, że to je taci myli krosniach, tarne w komputrze zieje. Wiś te co, rytkły? Rzekła uśmiechająca Nosia szkolny. Je myśla, że jednakły wirus to nie je niziudny krosnia, leno ciasto co insiłe. Na dredzi dzień szkolny zaprowadzela naju do komputerowi warkłewnie, dze informatyk łepowiedylna ma łenych komputerowych wirusach. Prawda rzec, wsiad ciłe jem nie zrozumiał. Ale coś, je przeca chłedza dopisze do pierwszej klasy.